Yaze yatshisa nala malanga. Yho, themba unobukhona umntakwethu pha. Awu, yangathi yiyo laa ndoda le ndiyibona phaa. Ewu, akanqabe kumntakamama. Yho, laa ndoda. Ndakhe ndiyibuze uba njengoba inqabe kangaka ibiphi? Ewu, elincoko kumntakwethu. Elincoko. Eh, kakhe ndiye kulaa ndoda ke ndive ndiphathele ntoni. Eyi, hayiwana zingaphi imfuyo imfuyo kabawo na? Hayiwana qamata ingaphi imfuyo kabawo? Eyi, ayo, ale ndoda yakuthi le. Ayokhumalo nalo. Thixo ngandisondele kuyo le ndoda. Ngandisondele kuyo Khumalo. Ekhumalo. Andiqondi uhambo lencutsha lazi bathumele. Hayi ndikungokolela. Ngawusondele, ngawusondele. Ndikhona mani. Hey. Ndikhona andithandi uxhaphaka wena apha kukho abantu abaninzi khona. Eh. Kwezi ntsuku. Eh. Kwezi ntsuku hayi. Ndikhona nje kusihlalela ndodwa nje. Eh. Ndisuka nakuwe pha endlini kuthiwa hayi akuba uphume ekuseni uyojonga imfuyo. Eh. Kuthiwa ukabuyi nangoku. Hey. Unyanisile kona asingachopha apha ndoka bawo singachopha apha. Hey. Hey. Yho, Unyanisile nyani leyo nyani semzulu. kona kona kuhle. Kuhle kuhle Khumalo. Ya kuhle. Kuhle ndoda kuthi kunjani kuba? Akuhle nakuwe. Hey. Eh kuhle. Hey, hey, hey. Le mfuyo kaloku ndithi ndithuma ezi ntwana zincinci apha. Eh. Uba maziyokhangela le mfuyo. Eh. Asibuye ezi ntwana ngoku. Oko ndikulinde loo nto endlini ngoku. Eh. Azibuyi nale mfuyo. Ngabantwana Andaqonda uba ngabantwana bangoku. ento zangoku. Bebengekho besiphila Ngelaa xesha lokhokho, hayi, bebenolila ngoku. Bebenolila. Bebenolila umntu uyaxhatshazwa, Bebenolila, uyaxhatshazwa. Hayi. injalo. Eh. Qo mandihambe ndiyozifunela ngokwam imfuyo kabawo. Eh. Kakade uba wayishiye kum le mfuyo. Injalo. Ayingashiywa komnye umntu. Kuba xa ishiye kubo eyibona into abaziyo nje kuba babedlala qha Qha. kuba mabadlale Qha into yenzayo. Noko nina babo ke babe Bayabathethelela. beyathethelela. Hayi umntana akabetha umntana umntana. Eh, Faka intonga le nto. Eh, Faka intonga le nto sizukulwana straight. sethu. Oh, inene ke mntakwethu ubona ndide ndikuzele nalapha emathafeni akukuhlanga. Izolo ndifumane umphanga kaNxele ndabe ndisazilelele emandlalweni wam. Kuthiwa akasekho kweli lethu, uyibekile inqawa. Ngoku kumele khe siyovela kulaa madoda angangathi ukuze kuzawukwazi uba konyulwe ukuba ngubani ozophatha kuba nenkosi nayo ingathi iyagula. Eh nto kaMntungwa. Hayi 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 hayi. Andifuni andifuni nobe ndixokisela into yakuthi ndibe ndisenza ndisithini. Le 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 ndoda imnxele hayi isilwele kwisizwe sakuthi. Hayi isilwele kona. Hayi isilwele kakhulu futhi. Ngoku ndibuhlungu xa ndiva uba ithi ayibeka inqawe. Eyi eyi akukuhlanga kwaphela akukuhlanga kwaphela tu tu into yakuthi. Kodwa amandla wona amandla wona hayi hayi nenkosi yethu xa iseyigula ngoku eish kodwa hayi sokhe sokhe sijikele ngapha ngapha kula madoda kule ntlanganiso le sikhe sidibane sidibanise intloko into zakuthi uba ithini kanti izothini ngoku into izothini ngoku into ngesizwe samaXhosa. Eh, unyanisile Dlamini, unyanisile mntakwethu. Ayilwile kona. Ilwile laa ndoda. Ayilwile. Isilwele isizwe sakuthi. Kakhulu, kakhulu. Kona kona ingathi nam ngendihamba ngokuba ixesha lixhatshwe yinja. Eh, lixhatshwe yinja nyhani into kaKhumalo. Kuba awufika nabantwana endlini abavalelanga mfuyo. Inguphantsi phezulu kudlalwa. Abasenganga. Kodwa Bawo. ndizothi nje ndifike endlini Eish. bathi tamkhulu bafuna umthuphi. Nantsi into abaziyo ngumthuphi. Loo nto ke. Amasi amasi kodwa ayazi uba funeke kaloku imfuyo idibane nobuhlanti ngexesha. Injalo. Eish. Ndingalibalanga ke mntakwethu. Ewe, ewe. Le ntlanganiso ingomso ekuseni. Oh, ndiyakuva. Ngentsimbi yeshumi elinanye. Ndakuva, Intsimbi ndakuva, ndakuva yeshumi Khumalo. elinanye, Hayi, mntakwethu. hayi, hayi, hayi. Ekuseni. Sodonsa amasaka nam ndifike ngexesha. Eh. Ndifike ngexesha. Yeah. Ndafika ngexesha. Okay. Yakuba ndikubone ngomso man. Eh, sobonana Andikubone ngomso, kusasa, eh. andikubone Kodwa kusasa. uba ndikubona uba ngathi awude ufike ndizazokulanda. Ndiyakwazi ke wena. Uba, eh. Ndiyakwazi ke wena. Ndiyamazi unkosikazi wakho endlini. Hey, akathethi, akathethi. Yo, yo, nangoku Angabekhala kwale nto sibe sihle lapha. Kuba kunini, kunini, kunini emkile. Kwangwa bendifikile ukhalela kwaloo nto uba ubumke kwasekuseni. Injalo, inqanda kaloku uba besendlini uyathetha lo mfazi, ukutya, ukutya. Mandizame uzozipholela apha nje ezintabeni. Eyi, Ndingabe xa ndiyabona uba, ndithetha eyi, gqithi. nawe ufana nam awuyiphethanga inqawe yakho namhlanje. Inqane yam. Libele. Yeyi, nxa bendisokoliswa zezi ntwanana ngale mfuyo le. Khumalo, mandikubone into Eh, yakuthi. bona, mntakwethu. Mandikubone Khumalo. Mandikubone into yakuthi. Eyi. He he.